Częstowała dzieci cukierkami, by uśpić ich czujność, a chwilę później kierowała je na śmierć w komorach gazowych. Tak brutalne działania były codziennością w niemieckich obozach koncentracyjnych, a jedną z osób odpowiedzialnych za ten terror była nadzorczyni Else Erich. Jakie konkretnie zbrodnie popełniła Erich? Jak wyglądało jej życie w Ravensbrück, Majdanku, Płaszowie i Neuengamme? Zapraszamy na kolejny film, w którym krok po kroku przybliżymy przerażającą działalność jednej z najokrutniejszych kobiet w historii III Rzeszy. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Radosław Kuśmierz. Gdy zwróciłam się pewnego dnia do komendantki Erich o przydział mleka dla niemowląt, których matki, rosyjskie kobiety spod Woronerza, leżały chore na tyfus plamisty, w odpowiedzi uderzyła mnie w twarz z jednej i z drugiej strony i z pasją wyrzuciła od siebie: to nie jest sanatorium, to jest obóz zagłady. Takich wstrząsających informacji na temat urodzonej w 1914 roku Else Lichtenfriedi Erich można odnaleźć znacznie więcej. Ta posiadająca średnie wykształcenie mieszkanka Brandenburgii rozpoczęła służbę w niemieckim systemie obozów koncentracyjnych już 15 sierpnia 1940 roku. Trudno jednoznacznie stwierdzić, czy jeszcze przed wybuchem wojny deklarowała sympatię wobec ruchu nazistowskiego. Wiadomo jednak, że gdy Urząd Pracy skierował ją do pracy w fabryce amunicji, poprosiła o zmianę przydziału. Ostatecznie trafiła do Ravensbrück, gdzie po raz pierwszy zetknęła się z mrocznym obliczem systemu niemieckich, nazistowskich obozów koncentracyjnych. Frauenkonzentrationslager Ravensbrück był największym nazistowskim obozem koncentracyjnym przeznaczonym dla kobiet. Został utworzony w 1939 roku z inicjatywy Heinricha Himmlera i bardzo szybko stał się centralnym miejscem internowania kobiet z okupowanej Europy. Do obozu trafiały przede wszystkim więźniarki polityczne, członkinie ruchu oporu, Żydówki, Romki oraz kobiety uznane za aspołeczne. Szczególnie liczną grupę stanowiły Polki. Szacuje się, że spośród ponad 130 000 kobiet, które przeszły przez Ravensbrück, nawet 40 000 pochodziło z Polski. Wśród nich znajdowały się m.in. działaczki konspiracyjne, harcerki, nauczycielki oraz kobiety aresztowane podczas niemieckich akcji represyjnych na ziemiach polskich. Obóz szybko stał się rozbudowanym kompleksem z licznymi podobozami i stał się miejscem systematycznego terroru, pracy przymusowej, pseudomedycznych eksperymentów oraz masowych egzekucji, w wyniku których zginęły dziesiątki tysięcy więźniarek. Podczas powojennego przesłuchania Else Erich umniejszała swojej roli w obozie koncentracyjnym, sugerując, że jako komando Führerin miała pod sobą oczywiście 70 Polek, jednakże nie stosowała względem nich żadnej przemocy, dodawała nawet, że nie odnotowała żadnego przemocowego zachowania ze strony innych członków załogi obozowej. Wersja przedstawiona przez Erich stoi w całkowitej sprzeczności z relacjami świadków, którzy zapamiętali ją w zupełnie innym świetle. Jak wspominała jedna z więźniarek, Joanna Szydłowska: Elsę Erich znam z czasu pobytu mego w obozie Ravensbrück. Szczególną jej specjalnością było przeprowadzanie apeli, które polegało na przebieraniu więźniarek, które były ustawiane na placu dziesiątkami. Przy tej sposobności wykazywała Erich swoje skłonności do znęcania się nad więźniarkami, gdyż przy lada okazji biła je twardą książką apelową. Z powodu tej jej skłonności do ciągłego bicia bez powodu nazywano ją trzepaczką. Po zastosowaniem przemocy Else Erich w Ravensbrück przeszła także podstawowe szkolenie dla nadzorczyń. W jej trakcie nauczono ją m.in. tresury psów oraz posługiwania się bronią palną. Nadzorczynie miały bowiem prawo do posiadania broni krótkiej, o czym świadczą wydawane im pozwolenia. Uzupełnieniem szkolenia były również wykłady propagandowe, podczas których wpajano strażniczkom przekonanie, że każdy z ich obowiązków, nawet najbardziej brutalny, jest konieczny dla dalszego rozwoju Rzeszy. Zaangażowanie Erich było na tyle wysokie i na tyle imponujące, że zwróciła ona uwagę swoich przełożonych, którzy postanowili powierzyć jej dużo bardziej trudne obowiązki w oddalonym o kilkaset kilometrów, niedawno powstałym obozie na Majdanku. Koncentrationslager Lublin, powszechnie znany jako Majdanek, został stworzony jesienią 1941 roku z inicjatywy szefa SS Reichsführera Heinricha Himmlera, czyli podobnie jak Ravensbrück. Decyzja o jego budowie zapadła po wizycie Himmlera w Lublinie w lipcu 1941 roku. Wtedy to polecił on dowódcy SS i policji w dystrykcie lubelskim, Odilo Globocnikowi, stworzenie dużego obozu, przewidzianego początkowo dla jeńców sowieckich. Bardzo szybko w obozie pojawiły się inne grupy więźniów, a charakter KL Lublin uległ rozszerzeniu, stając się bardzo ważnym ogniwem w rozbudowanej siatce niemieckich obozów koncentracyjnych.
Od samego początku KL Lublin miało charakter zbrodniczy, stanowiąc przestrzeń dla wszechobecnej przemocy oraz eksterminacji. Sowieci, Polacy, Żydzi i przedstawiciele kilkudziesięciu innych narodowości ginęli wskutek egzekucji, głodu, chorób i katorżniczej pracy. Wiele tysięcy więźniów zostało również zamordowanych przy użyciu tlenku węgla lub cyklonu B w tutejszych komorach gazowych. Szacuje się, że w KL Lublin życie straciło 78 tysięcy ludzi, w tym około 60 tysięcy Żydów. Elze Eriś przybyła na Majdanek dokładnie 16 października 1942 roku w towarzystwie kilkunastu innych nadzorczyń, m.in. osławionej Kobyły, czyli Hermine Braunsteiner. Elze objęła stanowisko Oberaufseherin, czyli głównej nadzorczyni, co oznaczało dla niej nie tylko awans, ale również niczym nieograniczone możliwości w realizowaniu zbrodniczych rozkazów. Partnerem kanału Okupowana Polska jest sklep militaria.pl. Z pozoru jednak nic nie wskazywało na to, że Eriś okaże się jedną z najbardziej sadystycznych aufseherek. Stefania Peżanowska, autorka bardzo cennej książki pod tytułem Niebo bez ptaków, wspominała: najprzystojniejsza i trochę mniej prymitywna była komendantka Elza Eriś. Ale po wojnie, gdy byłam w Lublinie świadkiem na jej procesie, okazało się z jej personaliów, że ona także nie miała żadnego wykształcenia. Pracowała jako sprzedawczyni w rzeźnickim sklepie. Eriś była wysoka, zgrabna, harmonijna w ruchach, pięknie uczesana w opadające na ramiona loki, w eleganckim mundurze i w błyszczących butach z cholewami, zawsze pełna kokieterii w stosunku do oficerów SS. Podobną opinię podzielały również inne więźniarki, które podkreślały urodę oraz inteligencję głównej nadzorczyni. Obraz ten został jednak błyskawicznie zburzony całą paletą środków przemocy, które Eriś zaczęła stosować względem osadzonych. Jednym z najbardziej makabrycznych obowiązków realizowanych przez Elzę Eriś było uczestnictwo w selekcjach, które prowadzili lekarze obozowi, w tym przede wszystkim dr Max Blanke, który wedle różnych relacji był podobno kochankiem Oberaufseherin. Część świadków twierdziła jednak, że pozycja Eriś w obozowej hierarchii była na tyle silna, iż potrafiła przeprowadzać selekcje także bez jego udziału. Niezależnie od tego, w trakcie tych procedur wykazywała się nie tylko okrucieństwem, lecz także cynizmem, wymierzonym zarówno w dorosłych więźniów, jak i dzieci. Jak zapamiętała cytowana wcześniej Stefania Peżanowska, któregoś dnia przyszła do dziecięcego baraku Eriś, przyniosła im kakao i cukierki, zabawiała je rozmową, a dzieci ufnie garnęły się do niej i wyciągały rączki po słodycze. Za chwilę podjechały ciężarowe samochody. Dzieci nadal nieświadome niczego, uśmiechnięte, wsiadały do samochodów z cukierkami w zaciśniętych piąstkach. Wywieziono je wszystkie do komór gazowych. Działo się to prawie na oczach oszalałych z rozpaczy matek, które zamknięto na ten czas w innym baraku. Elza Eriś brała również udział w największej masowej egzekucji w historii niemieckich obozów koncentracyjnych, akcji Erntefest, podczas której zamordowano około 18 tysięcy więźniów Majdanka. O kulisach tej makabrycznej zbrodni opowiadaliśmy w jednym z naszych filmów, do którego kierujemy wszystkich zainteresowanych. Warto jednak przypomnieć, że akcja ta była konsekwencją utraty przez SS kontroli nad żydowskimi więźniami, a bezpośredni zwierzchnik SS, czyli wielokrotnie już dzisiaj wspominany Heinrich Himmler, postanowił zlikwidować wszystkich Żydów pozostających przy życiu w 3 obozach dystryktu lubelskiego, w Poniatowej, Trawnikach i na terenie KL Lublin. Egzekucja na Majdanku rozpoczęła się 3 listopada o godzinie 8 rano. W ciągu kilku godzin więźniom nakazano się rozebrać, a następnie podprowadzono ich pod wcześniej wykopane rowy i zamordowano. Podobny schemat funkcjonował podczas likwidacji obozów w Poniatowej oraz Trawnikach. W ciągu całej operacji Erntefest zamordowano nawet 43 tysiące osób. Udział w tej operacji nie ominął nadzorczyń, którymi, jak wynika ze świadectw, przewodziła Eriś. Sama nie przeprowadzała egzekucji osobiście, ponieważ żeński personel obozowy nie był kierowany do takich zadań, lecz oddelegowano ją do przeprowadzenia selekcji w szpitalu oraz w obozowych barakach. Wraz z wymordowaniem Żydów zniknęła najbardziej represjonowana grupa więźniarek, nie oznaczało to jednak, że sadystyczne zachowania nadzorczyń ustały. Wręcz przeciwnie, w obliczu klęski Niemiec i ewakuacji obozu ich okrucieństwo niejednokrotnie ulegało radykalizacji. Wraz z ewakuacją obozu na Majdanku 24 kwietnia 1944 roku Elze Eriś wraz z 7 innymi nadzorczyniami została skierowana do służby w KL Plaszow, gdzie przebywała przez kolejne 6 miesięcy. Na temat jej pracy w tym miejscu wiadomo jednak niewiele. Dostępne relacje milczą o ewentualnych zbrodniach Eriś, koncentrując się na okrucieństwie innych nadzorczyń, w tym przede wszystkim Luise Danz i Alice Orlowski. Podobnie przedstawia się sytuacja w kolejnym obozie, do którego przeniesiono Eriś, czyli KL Neuengamme.
Ten powstały w grudniu 1938 roku obóz stał się miejscem kaźni dla ponad 100 tysięcy więźniów, z których połowa zginęła. To tutaj testowano również cyklon B oraz przeprowadzano pseudomedyczne eksperymenty realizowane w głównej mierze przez doktora Kurta Heissmayera, który tuż przed ewakuacją obozu nakazał zamordować wszystkich nieletnich osadzonych. Else Erich została schwytana przez aliantów 22 maja 1945 roku w Hamburgu, skąd 9 miesięcy później skierowano ją do obozu dla internowanych w Neumünster-Gadeland. Tam dokładnie przesłuchano ją i uporządkowano dokumentację związaną z jej służbą oraz popełnionymi zbrodniami. Następnie trafiła do Dachau, gdzie 17 czerwca 1946 roku przesłuchali ją polscy śledczy, upewniając się, że mają do czynienia ze zbrodniarką, która powinna stanąć przed polskim sądem. Niezwłocznie wniesiono wniosek o ekstradycję Erich i już w listopadzie 1946 roku przewieziono ją do Lublina, gdzie coraz więcej świadków zgłaszało gotowość złożenia zeznań obciążających dawną nadzorczynię. Polski wymiar sprawiedliwości miał w tym przypadku w pewnym sensie ułatwione zadanie. Otóż badanie niemieckich zbrodni popełnionych na terenie KL Lublin trwało od 1944 roku, czyli jeszcze w trakcie trwania II wojny światowej. Powołano wtedy specjalną komisję polsko-radziecką, której członkowie otrzymali zadanie z jednej strony uporządkowania pozostawionej przez Niemców dokumentacji, a z drugiej strony zabezpieczenia całej aparatury zagłady, włącznie z komorami gazowymi. Już w listopadzie przed specjalnym sądem karnym w Lublinie poprowadzono pierwszy proces osób odpowiedzialnych za funkcjonowanie obozu. Przed sądem stanęło wówczas 6 zbrodniarzy: Wilhelm Gerstenmaier, Anton Terns, Hermann Vögel, Theodor Schüllen, Heinz Stalp i Helmut Pohlmann. Wszystkich skazano na karę śmierci, jednak wyroki wykonano jedynie na 5. Kapo Pohlmann zdążył popełnić samobójstwo, unikając tym samym egzekucji. W ciągu następnych 2 lat przed polskimi sądami stawali kolejni zbrodniarze, tacy jak Jakob Nisner, Peter Reis czy Friedrich Buschbaum. Niewątpliwie jednak najważniejszym procesem był ten, który wytoczono Oberaufseherin Erich. 28 kwietnia 1948 roku prokurator Sądu Okręgowego w Lublinie wydał akt oskarżenia wymierzony w Elsę Erich. Na świadków powołano aż 22 osoby, a Oberaufseherin była reprezentowana przez mecenasa Włodzimierza Saprygina. Jeden z najważniejszych procesów powojennej Polski rozpoczął się 10 czerwca 1948 roku, a wyrok zapadł jeszcze tego samego dnia. Liczba dowodów zgromadzonych przeciwko Else Erich była przytłaczająca, a jej próby tłumaczenia się i umniejszania własnej roli w obozach koncentracyjnych nie przyniosły żadnego efektu. Świadectwa więźniarek, dokumenty obozowe oraz raporty alianckich śledczych jednoznacznie wskazywały, że Erich nie była jedynie biernym uczestnikiem systemu. Stała się aktywną egzekutorką jego brutalnych procedur. Zgromadzony materiał przedstawiał ją jako jedną z głównych odpowiedzialnych za terror wobec więźniarek, zarówno dorosłych, jak i dzieci. Była obecna podczas selekcji, uczestniczyła w nadzorowaniu obozowych baraków, a jej cynizm i sadystyczne metody wychodziły poza standardowe obowiązki nadzorczyń. Relacje świadków podkreślały nie tylko okrucieństwo Elsy Erich, ale również jej ogromną sprawczość i to zarówno w stosunku do więźniarek, jak i również innych członkiń załogi obozowej. Dzięki tej masie dowodów możliwe było ukazanie nie tylko poszczególnych incydentów, lecz całego obrazu systematycznej przemocy, której Erich była nieodłączną częścią. Materiały te wykazały, że dawna Oberaufseherin była w pełni świadomym i jak najbardziej aktywnym uczestnikiem zbrodniczego systemu. Erich złożyła wniosek o kasację, lecz 21 września 1948 roku został on oddalony przez Sąd Najwyższy. Równolegle zbrodniarka próbowała jeszcze uzyskać akt łaski od prezydenta Bolesława Bieruta. W swoim, co warto zaznaczyć, obszernym piśmie wskazywała szereg okoliczności mających, według niej, przemawiać na jej korzyść, często uciekając się przy tym do kłamstwa i podważania wiarygodności zeznań świadków. Erich podkreślała m.in., że wstępując na służbę do Frauenkonzentrationslager Ravensbrück nie zdawała sobie sprawy z charakteru tej służby, w co w pewnym sensie można uwierzyć. Jak jednak wyjaśnić jej olbrzymią gorliwość, którą ta stosowała podczas wykonywania tych wszystkich zbrodniczych rozkazów? Świadoma, że powyższe argumenty mogą być niewystarczające, Erich zakończyła swoje pismo w sposób bardziej osobisty i emocjonalny. Jestem matką 3-letniego chłopczyka. Pragnę być przy nim, być dlań dobrą matką i wychować go w nowym duchu. Śmierć moja pozbawi go matki, jedynej osoby, gdyż ojca nie ma, która winna go uczyć żyć i być dobrym i sprawiedliwym dla ludu.
Proszę nie pozbawiać mnie tego, co jest najcenniejszym dla człowieka. Proszę dać mi możliwość odpokutowania za swą winę i powrót do społeczeństwa, do mego jedynego synka, którego tak krótko znam, a którego tak mocno kocham prawdziwą matczyną miłością. Jako matka proszę pana prezydenta przez usta mego małego synka o dobroć i łaskę. Proszę darować mi życie, a jemu jego matkę. Elze Erich prosiła o coś, czego sama nie potrafiła dać setkom innych matek. Choć fragment ten może wydawać się przejmujący, w rzeczywistości stanowił wyrachowaną manipulację kobiety, która, mimo przytłaczających dowodów i licznych zeznań świadków, nie przyznała się do popełnionych zbrodni, ani nie okazała żalu. Decyzja prezydenta Bieruta była odmowna. I nie powinno to dziwić. Elze Erich, postrach kobiet na terenie Majdanka, Płaszowa i Ravensbrück, została stracona 26 października 1948 roku na Zamku Lubelskim. Tak zakończyła się historia jednej z najbardziej sadystycznych nadzorczyń w historii niemieckich obozów koncentracyjnych. A jeśli interesuje Was historia tzw. Aufseherek, to z tego miejsca chciałbym serdecznie polecić moją najnowszą książkę poświęconą temu zagadnieniu. A póki co bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Patronami kanału są Małgosia Drązikowska, Krzysztof Szczygieł, Kuba Szafrański, Hubert Kędziorek, Adrian Giersz, Tomasz Sadurski, Katarzyna Rusnak, Krystian Dziarek, Radosław Kuśmierz, Damian Stasik, Damian Dziedzic, Julie Clark, Łukasz Papież, Urszula Babiuch, Paweł Łabno, Ewa Ogrodnik, Marcin Hatys, Kamil Kubów, Dariusz Stelmaczonek, Adrian Flor, Paweł Smoliński, Piotr Kośmider i Hubert Walas.